Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán endilla kaháni aní, ze kahánigan onora fúnile taajjub mikká ói zaibagói. Uggúa manúic hotát mazé ekkán decór president boni giyói, ze president ónor zoriya kafer ókkole sinta gorér, musolmane kúci gorér. Ze lidar gúiye niki koumor doni decór faida sai. Tóile íba honnúa manúic, íbar nam óilde Ibrahim Traoré. E manúiccúa zeéñtte niki Burkina Fasor mazé president boni aiccé, héeñtte lóti e dec ennán toriki óibolla buli hodún dhoóñr dhoóñr project, school, college, university, héndilla héndilla biccí project decór faidalla buli kúille. Tóile aijja añára 1ttú lóti 20 foijjonto ni ei báiye decór toriki óibolla project ókkol kúille dé, íinoré saiyum. بسم الله الرحمن الرحيم. Foila cúror projector nam óilde tomato plant. Burkina Faso hoóde dec ennánor mazé beci maincé két kóla gorí háito. Két kóla gorí háito de zoriya kintu zeéne folafol faito, híin dase dam dóri beci no faito. Hás gorí zeéne tomato asé, híin dase maincé zeddúr dam dóri beci fare, héddur beci no faito, lasta uárar mazé félai dito. Ei somossá ennánore hál goríbolla buli dase Ibrahim Traoré uggúa project kúille. E project ibár mazé diyan factory kúille, ekkán óilde Bougou Diallo céheror mazé, arekkán Yakub céheror mazé. E factory zoriya maincé hás hormo ókkol faiyé, ar dase dam dóriyóre maincé zeéne lastar mazé félai dito, híin dam dóriyóre ehón beci fare. 2 lomboror project óilde electric car. Ibrahim Traoré zeéne asé, híbaye decór company uggúa hátot loiyóre héndilla ekkán gari banaiyé, ze gariganor mazé honó petrol no lage, honó tel no lage. Zendilla niki mobile charge ódde, héndilla tuñí e gari inor mazé ekbar charge diba, 330 kilomitar foijjonto ni hénnan solibo. Hétunor mazé tuáñttu hénnan abar charge diya foribo. Tóile ehón añárar decót yátoba Bangladecót zeéne gari sole, híin óilde tel loiyóre, mani petrol tel zeéne asé, híba loiyóre sole. Íba zeéne gari banaiyé, charge loiyóre solibo. 3 nomboror projector nam óilde Air Burkina. Ekkán decóre sin no fa, ze decór zennán flag asé, hénnan loiyóre. Ze decór zennán bot asé, hénnan loiyóre dec ennánore sin no gorí fare. Dec ennánore aró bec gorí sin no fai, zeéñtte niki dec ennánor feling zeéne asé, íin asmanor uore ure. Hétunor mazé aró beci sin no fai. E Burkina Fasor zeéne airport ókkol accíl, híin dase yar age bondo accíl. Ibrahim Traoré zeéne asé, híbaye diyan noiya biman aníyore Burkina Faso zeéne airport ókkol asé, híinore salu goijjé. Salu gorí baade decór kuna bekuna zagat mazé feling ókkol aza gorá cúru gorí diye. Ei project ibá kúlonor zoriya beca beci manúic ókkole sóri ókkol faiyé. 4 lomboror projector nam óilde University Hospital. Nizor decót zeéne moic asé ítara biyaram loiyóre ar elaj gorí no fari bidecót za foredde hénalla buli Ibrahim Traoré dhoóñr dhoóñr project ókkol kúli diye hospitalor uore. Bougou Diallo ceher zennán asé hénnar mazé ekkán dhoóñr hospital kúille. Hénnar mazé zedún moic asé híin beggúlun dabai ocúk cú sandani gorí fare. Ar dase hénnanot aró daktori lainor zeéne fonná ókkol asé híinoré yó cíka. Burkina Faso hoóde dec ennánor mazé ze manúic niki elaj gorí no fare bidecót zaito, íin ehón e hospital ennánor mazé ocúk bála gorí gorí fare. 5 nomborot óilde water project. Burkina Faso hoóde dec ennánor mazé beci manúic sáf faní hái no fare dóilla moic beci asé. Bilottún, kuattún, zurattún, endilla hádde, faní hádde iínoré zaniyóre Ibrahim Traoré 145 million wala uggúa project kúille, ze projector duara Burkina Faso hoóde dec ennánor mazé fara fara, kuna bekuna fanír tanki ókkol, faikor lain ókkol asé, íin supply gorí diyóre sáf faní ókkol loiyóre zindigi gorí farer.